Marion Cross, Apleradio, Omegaverse. Por el autor, Monoquilisde. Capítulo 17. Jugar según las reglas. Lucifer sintió cómo la llama ardiente del fuego del infierno se encendía en medio de sus cuernos, la espalda arqueándose cuando su forma demoníaca tomó el control y aumentó en tamaño. La furia era ciega, devoradora. Sus alas se desplegaron en un estallido de fuego rojo y sus muchos ojos se abrieron de forma amenazante, los colmillos más afilados que nunca, y el aire a su alrededor se volvió pesado, casi insoportable. Salió disparado hacia el cielo con el batir de sus alas y buscó con la mirada vuelta sangre, girando sobre sí mismo. Lucifer, Paimon, rugió, la voz reverberando como un trueno. Cada sombra del jardín tembló, como si el mismo infierno supiera que el rey buscaba a su presa. Quería matarlo. Quería arrancarle las plumas y colgar su pico de la torre más alta. El aire se impregnó con el calor abrasador de su ira, y los vitrales cercanos de la mansión vibraron, amenazando con quebrarse. Pero el ave ya no estaba. El rugido se ahogó en su garganta al posar los ojos en el ciervo. Su rabia se estrelló contra esa imagen. Temblaba, con la mirada nublada, el maquillaje corrido en los labios como una marca cruel, y el olor de sus feromonas lo envolvía todo, punzante, desesperante. Lucifer gruñó, el sonido reverberando como un terremoto. No podía dejarlo allí, no podía permitir que nadie más lo viera en ese estado. Alastor encogido, respirando entrecortado, sin oponer resistencia. No era el demonio que siempre sonreía. No era el Overlord inquebrantable. Era un Omega hundido en una bruma que casi podía jurar era un celo intermedio. Lucifer apretó los dientes hasta que crujieron. La furia se redirigió, desgarrando el aire, pero no hacia afuera, sino hacia adentro, ahora su prioridad era él. Con un movimiento brusco, descendió de nuevo y aterrizó en la pérgola guardando sus alas, lo tomó de los brazos y lo alzó casi sin esfuerzo, el nuevo tamaño ayudaba. Lucifer, susurró, aunque su propia voz sonaba rota, temblorosa de rabia contenida. Sus garras se marcaron sobre la tela del vestido, luchando por contener su fuerza, abrió un portal hacia su palacio con un chasquido violento. Alastor no opuso resistencia, seguía sin reaccionar, perdido, y se dejó llevar como una marioneta sin hilos. El rey lo sostuvo contra su costado, con esa brutalidad que escondía una urgencia protectora. El aire alrededor ardía con su poder, y cada paso retumbaba como si el mismísimo infierno supiera que Lucifer Morningstar estaba dispuesto a quemarlo todo. El portal se cerró de golpe tras ellos, tragándose la escena con un estruendo sordo y dejando al jardín sumido en un silencio aterrador. El mundo era un murmullo quebrado. Las sombras parecían desobedecerle, deslizándose demasiado lentas, demasiado pesadas, como si no fueran suyas. Todo estaba cubierto por un velo extraño, confuso, espeso, y en el centro, ese calor abrasador que lo estaba consumiendo desde dentro. Alastor no comprendía, no había comprendido desde el primer roce en el dorso de su mano, ni cuando la voz dejó de ser la de Paimon para adoptar la cadencia grave y seductora de Lucifer. Su instinto había respondido antes que él, liberando feromonas que jamás había podido manifestar antes. Y ahora lo sentía todo, el cosquilleo feroz en su vientre, entre sus muslos, la humedad en la nuca, el temblor que recorría sus rodillas como si apenas pudieran sostenerlo. Quiso reír, como solía hacer cuando algo lo desconcertaba. Quiso alzar la barbilla y fingir que nada lo perturbaba. Pero no pudo. El eco del rugido de Lucifer aún vibraba en su cabeza, como un trueno grabado a fuego en los huesos. Las garras del rey sujetándolo, firme, casi de forma dolorosa, eran lo único que lo mantenía consciente. Y aunque debía sentirse indignado por ser cargado así, lo único que sintió fue un alivio extraño, el de no tener que luchar contra el peso de su propio cuerpo. Ese calor, no era normal. Era algo primario, visceral, como una corriente que lo llamaba a rendirse. Su pecho se agitaba, el aire era demasiado denso, cada roce de piel parecía un incendio. Era como si hubiera estado esperando toda su vida por este instante sin saberlo, y ahora lo devorara la certeza de que algo había despertado en él. ¿Qué me está pasando? ¿Por qué ahora? ¿Por qué con él? Su mente se arremolinaba con esas preguntas, incapaz de hallar respuestas, mientras dejaba que el calor lo envolviera, dócil, reducido a un temblor constante y a la respiración entrecortada que ya no podía controlar.
Lucifer los sentó sobre uno de los sillones de la gran sala, cerrando el portal detrás de ellos con un chasquido que retumbó como un trueno. El aire se llenó de feromonas dulces, densas, tan potentes que incluso bloqueando consciente el olor, sabía por mero instinto que estaban ahí. Era como un perfume embriagador que lo golpeaba sin tregua. El rey lo miró desde arriba, los cuernos aún asomando, los ojos encendidos en rojo brillante. Lucifer, estás entrando en celo. La voz le salió rota, entre incredulidad y furia. Alastor, maldita sea, estás en celo. El pelirrojo parpadeó, desorientado, como si no entendiera lo que acababa de escuchar. Alastor, eso no es posible, musitó, llevándose una mano al pecho, la respiración entrecortada. Lucifer gruñó, inclinándose hacia él, con las manos apoyadas a ambos lados de su cuerpo, como un depredador que acorrala a su presa. Lucifer, ¿qué demonios hizo ese bastardo? La voz retumbó en el cuarto, cargada de odio. Dímelo, Alastor. Si se atrevió a tocarte sin tu consentimiento, si te forzó aunque fuera un segundo, lo cazaré yo mismo. Lo destrozaré hasta que no quede nada de él. Las orejas de Alastor se pegaron contra su cráneo, las sombras palpitaron nerviosas a su alrededor. El calor en su vientre lo confundía aún más, pero la amenaza del rubio lo devolvió a una frágil cordura. Alastor, no fue. Tragó saliva, la sonrisa se le quebró por primera vez en años. Solo me pidió 10 minutos. Lucifer, ¿10 minutos de qué? Escupió Lucifer, la furia vibrando en cada palabra. El Omega bajó la mirada, estrujando la tela de su vestido con manos temblorosas. Alastor, no interrumpirlo, admitió, con la voz quebrada. No entiendo qué pasó, Lu. No lo entiendo. No debería sentirme así. Lucifer lo miró, con el corazón hecho pedazos entre la rabia y la compasión. Verlo vulnerable, confundido, con las feromonas emanando como nunca antes, lo desgarraba por dentro. Y la imagen de Paimon, con sus alas cubriendo a Alastor, con su pico rozando su piel, se clavó en su mente como un veneno insoportable. Lucifer se irguió de golpe, con las alas manifestándose nuevamente y abriéndose en toda su magnitud, el aura de un rey antiguo llenando la habitación como un incendio. El suelo tembló bajo sus botas cuando se giró hacia la puerta, decidido. Lucifer, voy a matarlo, escupió, con la voz tan baja que parecía un rugido. Lo voy a arrancar de este mundo por lo que te hizo. Dio un paso, y entonces ocurrió. El cuerpo de Alastor se movió antes de que pudiera pensarlo. Sus manos temblorosas, se aferraron al brazo del rey con una fuerza desesperada, sus garras hundiéndose a través de la ropa. Sus sombras serpenteaban como garfios, enroscándose alrededor de las piernas de Lucifer, como si la mismísima oscuridad lo estuviera encadenando. Alastor, no. La palabra salió entrecortada, cargada de pánico y deseo a la vez. Lucifer lo miró, sorprendido. El Omega estaba jadeando, los ojos dilatados, la piel ardiendo bajo la fiebre de las feromonas. No había raciocinio en ese gesto, era puro instinto. Lucifer, Alastor, susurró, incrédulo. Las orejas del ciervo temblaron, los labios entreabiertos, mientras la presión de su Omega interno lo desgarraba por dentro. El calor en su vientre ardía como nunca antes, y el simple hecho de que Lucifer intentara alejarse lo hacía insoportable. Alastor, no me dejes, la súplica salió en un hilo de voz quebrada, su voz de Omega retumbando en la estancia, el poder de la orden bajo ella retumbando a su alrededor, sus garras se clavaron con fuerza en la muñeca del rey, no te vayas, Lucifer. Lucifer sintió cómo la furia contra Paimon se detenía en seco, ahogada por un dolor distinto, el de ver a su amigo, a su Omega, temblando, rogándole con cada fibra de su cuerpo que se quedara. El rey cerró los ojos, maldiciendo entre dientes, y bajó lentamente las alas hasta volverlas a guardar en el éter. El rugido en su pecho se transformó en un jadeo contenido. No podía irse. No ahora. No cuando Alastor lo necesitaba. Se inclinó, con suavidad impropia de su estado, y colocó la frente contra la del pelirrojo. Lucifer, está bien, murmuró, apenas audible. No voy a dejarte. No mientras me quieras a tu lado. El pelirrojo tembló contra él, aún atrapado en esa contradicción imposible entre el instinto y la mente, sin darse cuenta de que acababa de exponer el grito más primitivo de un Omega, no dejes ir a tu alfa.
Lucifer se obligó a respirar hondo para no perder aún más el control. El calor que desprendía Alastor era sofocante, como si todo el aire de la habitación estuviera impregnado de su aroma. Era dulce, adictivo, un llamado inequívoco de un Omega en pleno despertar. Y aún así, el rey no cedió. Lucifer, Alastor, dijo con voz grave, intentando mantenerse firme, aunque cada sílaba se le atoraba por dentro. Debemos buscar un lugar donde puedas descansar y pasar tu celo. El pelirrojo, sin embargo, no parecía escuchar. Sus ojos rojos brillaban, húmedos, y sus orejas temblaban contra el cabello recogido. El Omega en él rugía, llamando, reclamando, y se abalanzó una vez más, envolviendo con sus brazos la espalda del rey como si quisiera fundirse con él, agradecido por el cambio de altura del monarca, que le permite hundir su rostro en su cuello y oler el aroma fuerte de alfa que desprende. Alastor, quédate. La súplica salió ronca, quebrada, cargada de necesidad. No me sueltes, su voz de Omega insistió, usando todo su poder para doblegar la voluntad del alfa caído, aunque supiera en el fondo que era en vano, quería al único alfa al que no podría seducir con su canto de sirena. Lucifer se estremeció. El instinto en su interior rugió con fuerza, exigiéndole responder, marcarlo, reclamar lo que el otro parecía estar ofreciéndole. Pero se obligó a retroceder apenas un paso, aún con el cuerpo de Alastor aferrado al suyo. Lucifer, no, susurró, con un dolor tan profundo que casi lo asfixiaba. No voy a aprovecharme de ti. No mientras no seas tú quien decida esto con la cabeza clara. Alastor tembló, confundido, como si no entendiera por qué estaba siendo rechazado. Su Omega interno, desesperado, volvió a desplegar feromonas, acariciando el aire con un clamor invisible que hacía al rey apretar los dientes y luchar contra el fuego en sus venas. El monarca, desesperado por no ceder, apartó apenas una de las manos de Alastor y la atrapó entre las suyas, como quien sostiene un cristal a punto de romperse. Lucifer, escúchame. La voz le tembló, pero se mantuvo. No voy a dejarte. Pero no voy a tocarte de esa manera, no ahora. El siervo hundió el rostro contra su hombro, respirando agitadamente, incapaz de luchar contra el instinto que le gritaba que ese era su alfa. Mientras tanto, Lucifer se mantenía rígido, cada músculo clamando por ceder, pero aferrándose a la única certeza que le quedaba, que amaba demasiado a Alastor como para tomarlo sin que realmente lo quisiera, más allá de un arrebato dentro de su celo. Alastor empezaba a desesperarse. Sus uñas arañaron sin fuerza la tela del traje del rey, buscando cualquier rendija por la que colarse, cualquier prueba de que sería recibido. Su alfa no lo quería. La pregunta lo quemaba más que el calor en su vientre. El aroma se intensificó, cálido, dulzón, irresistible. El aire de la estancia se volvió espeso con él, y Alastor, con las orejas gachas, intentó arrastrar de nuevo su cuerpo contra el de Lucifer. Cada fibra de su ser gritaba que lo necesitaba cerca, que tenía que reclamarlo, hacerlo suyo antes de que el vacío en su interior lo desgarrara. Su pecho se apretó contra el otro, sintiendo sus pezones duros y rogando porque el otro también lo sintiera y se decidiera a tomar lo que tan felizmente le ofrecía. Su garganta estaba seca, incapaz de articular más que un gemido entrecortado, mientras sentía la pegajosa humedad filtrarse entre sus muslos, empapando su ropa interior, deslizándose incómodamente por sus piernas. El instinto le rugía con una voz implacable: ofrécete más, muéstrate, hazlo desearte. Lucifer cerró los ojos con fuerza, como si al apagar la vista pudiera apagar también el instinto que lo devoraba por dentro. Sus cuernos habían empezado a crecer nuevamente, la sombra de sus alas desplegándose a su espalda, la voz de su alfa interior rugiendo en lo profundo de su cráneo: tómalo. Mío. Lucifer, no. La palabra le salió casi como un rugido ahogado, y apretó más la mano de Alastor, conteniéndolo con un temblor desesperado. No así. Alastor lo miró con los ojos vidriosos, las pupilas dilatadas por el fervor del celo. Intentó sonreír, esa eterna mueca que ahora se veía temblorosa, rota. Alastor, entonces, su voz se quebró en un hilo suplicante, cargada de un dolor que no sabía de dónde venía. No me quieres. Las palabras atravesaron a Lucifer como cuchillas. Sus feromonas, reprimidas a la fuerza durante siglos, amenazaban con estallar, buscando responder al llamado del Omega.
La mandíbula se le tensó, y apenas pudo mantener a raya la furia del deseo con el peso de una sola certeza, que lo amaba demasiado para permitir que su primer recuerdo juntos fuera una rendición forzada a los dictados de la biología. Lucifer, Alastor, dijo con la voz más baja, rota que jamás había dejado escapar en su presencia, rogando por que entendiera. Te quiero más de lo que te imaginas. Pero estás confundido, son tus hormonas hablando. Lucifer apenas tuvo tiempo de cerrar la boca antes de que la oscuridad lo envolviera. Las sombras de Alastor lo atraparon como cadenas vivientes, lo arrancaron desde los pies y lo azotaron contra el suelo con una violencia que retumbó en toda la sala. El aire le salió de los pulmones en un gruñido ahogado, y cuando abrió los ojos, lo primero que vio fue el rojo furioso del Omega trepando encima de él, sentándose a horcajadas sobre su abdomen. Alastor estaba jadeando, con las mejillas encendidas, el cabello ya suelto pegado a la frente por el sudor y la sonrisa fija convertida en una mueca crispada. Sus manos, envueltas en sombras, se clavaron contra el pecho del rey, conteniéndolo con una fuerza imposible de ignorar. Alastor, basta, Lucifer. Su voz de Omega retumbó en la estancia como un disparo, llena de rabia y dolor. No me digas otra maldita vez que estoy confundido. Sus ojos mostraban los diales de radio, sin ser capaz de esconder su enojo, el verdor de su poder llenando la habitación. El rey intentó incorporarse, pero el peso del Omega y la presión de las sombras lo mantuvieron clavado al suelo. Aún así, la firmeza en sus ojos no flaqueó. Lucifer, Alastor, no eres tú mismo ahora. Es el celo hablando, no tus deseos reales. El ciervo bufó, la sonrisa crispada temblando en sus labios hasta quebrarse en un gesto de desesperación. Alastor, ¿crees que no sé lo que me pasa? ¿Que todo esto es culpa de Paimon? Espetó, inclinándose más cerca, hasta que su aliento caliente golpeó la piel del rey. No fue él. Lucifer se quedó helado, confundido. Lucifer, ¿qué quieres decir? Alastor apretó los dientes, las sombras vibrando como si respondieran al ardor de su pecho. Alastor, ese maldito pájaro jugó conmigo. Usó su poder para hacerme creer que eras tú. Tú, Lucifer. Sus palabras se quebraron en un gruñido, un sollozo disfrazado. Mi Omega reaccionó porque creyó que eras tú quien me tenía en sus brazos. Las pupilas del rey se contrajeron, el aire se volvió denso entre los dos. Alastor bajó la cabeza, el cabello cayendo como un velo sobre su rostro. Envalentonado por su celo y dispuesto a lanzarse por la borda a pesar de sentir que se estrellaría irremediablemente, su voz se volvió más baja, cargada de una furia resignada. Alastor, ¿y sabes qué? No me importa que lo sepas ya. Te he deseado desde hace años. En cada toque, en cada baile, en cada momento que compartimos. Sus sombras por fin lo soltaron y una de sus garras delineó el borde de la mandíbula del rubio. Te amo tanto. Y lo calle porque sé que no me quieres de esa forma, sé que aún esperas que ella vuelva. Pero ahora no puedo seguir callando mientras este fuego me consume. Sujetó su abdomen con ambas manos, estrujando la suave piel de abajo. Sus ojos rojos brillaron como brasas, húmedos pero fijos en los de él, casi desafiantes. Si me vas a rechazar, hazlo de una vez. Pero juro que me iré. No pienso soportar que me devuelvas al infierno de pretender que no siento esto cada vez que te miro. Sabía que estaba siendo egoísta amenazando con irse si no le correspondía, pero en su estado, su Omega era capaz de recurrir a cualquier ventaja que pudiera poseer. Lucifer lo miraba como si hubiera visto un fantasma. El peso de las palabras de Alastor lo había dejado clavado al suelo, incapaz de respirar, incapaz siquiera de parpadear. Los ojos rojos del ciervo lo atravesaban con esa mezcla de furia y desesperación, y en su pecho el eco de, hazlo de una vez, seguía latiendo como un tambor. El silencio se prolongó demasiado. El aire ardía entre ambos, cargado de feromonas, de deseo, de miedo. Alastor, con la sonrisa rota en mil pedazos, soltó un bufido amargo y deshizo poco a poco las sombras que aún lo mantenían inmovilizado. Alastor, lo sabía, murmuró, la voz hueca, apartando la mirada. Se movió para levantarse, los pliegues del vestido negro cayendo como un telón al cerrarse un acto. Fue ese gesto, ese mínimo retroceso, lo que rompió el embrujo del shock. Lucifer reaccionó antes de pensarlo. Con un rugido ahogado, se lanzó hacia adelante, sujetando al pecador por los hombros y girando con la fuerza de un vendaval.
En un instante las posiciones se invirtieron, Alastor quedó debajo de él, jadeante, los ojos abiertos de par en par mientras el cuerpo del ángel caído lo atrapaba contra el suelo. El beso no fue suave ni contenido. Fue una descarga, una confesión brutal en forma de labios que se buscaban con hambre, con desesperación, con años de sentimientos ocultos en silencio. Lucifer presionó con fuerza, una mano en el rostro del ciervo, la otra atrapando su muñeca contra el suelo. Alastor ahogó un gemido, sorprendido, pero su omega chillaba de júbilo, envolviéndolo en el aroma dulce que había amenazado con irse ante la sensación de rechazo. Lucifer rompió apenas el contacto, el aliento entrecortado, la frente apoyada contra la de él. Lucifer, no vuelvas a decir que no te quiero. Su voz fue un susurro desgarrado, cargado de una pasión feroz que no admitía dudas. Porque no hay nada más lejos de la verdad. Lucifer no se apartó ni un segundo. Sus labios volvieron a capturar los de Alastor, desesperados, como si quisiera devorarse cada palabra que nunca se dijeron. Entre beso y beso, las confesiones comenzaron a derramarse, crudas, ardientes, imposibles de detener. Lucifer, te he querido todo este tiempo, jadeó contra su boca, los ojos brillando como brasas húmedas. Lilith dejó de importarme hace años. Solo seguía usando este estúpido anillo porque pensé que era lo que necesitabas, porque creí que si sabías lo que sentía me rechazarías como a todos esos alfas que te rodean. Se separó lo justo para sacarse la banda de oro del dedo y se la mostró al pelirrojo antes de lanzarla a algún punto perdido de la habitación. El tintineo del metal sobre el piso no fue escuchado por ninguno de los dos. Alastor gimió bajo él, los dedos crispándose contra la tela de su chaqueta, sus sombras revolviéndose sin control alrededor del suelo. Sus piernas abriéndose alrededor de los muslos de Lucifer, invitándolo a acercarse. Lucifer besó su clavícula, su cuello, cada centímetro de piel que quedaba a su alcance. Los colmillos rozaron suavemente, no para marcar, sino para saborear, para hacer temblar. Con un tirón, el rey desgarró parte del vestido en el hombro, exponiendo aún más esa piel que tanto había soñado. Lucifer, este favor, susurró con la voz quebrada, volviendo a tomarle la cara con una mano, los labios pegados a los suyos. Me está matando, Al. No quiero que sea otro. No quiero que sea Paimon, ni nadie. Quiero que seas mío. Quiero ser yo quien te dé esos cachorros. Alastor ahogó un gemido, los ojos entrecerrados, el calor en su vientre latiendo al compás de cada palabra. El omega dentro de él se llenó de júbilo, y por primera vez, no luchó contra esa sensación. Lucifer lo abrazó con desesperación, recorriendo su cuerpo como si quisiera memorizarlo todo en ese instante. Lucifer, te amo, confesó, sin reservas, estremeciéndose con la fuerza de su propia voz. Y quiero estar contigo, Alastor. Para siempre. Alastor, atrapado en ese abrazo, dejó que la risa quebrada se mezclara con sus propios gemidos, los brazos rodeando el cuello del rey como si temiera que al soltarlo se desvaneciera la única verdad que había esperado escuchar toda su no vida. Cada beso era más hambriento que el anterior, cada caricia más desesperada, como si quisiera arrancarle siglos de negación de un solo tirón. Lucifer, te amo, repitió contra sus labios, su voz ronca, su aliento cálido. Y esta vez no pienso callarlo nunca más. El vestido negro ya no resistía. Entre los tirones de las manos ansiosas del rey y las sombras inquietas del propio Alastor, la tela terminó cediendo y finalmente siendo arrojada al fondo del salón. El omega quedó expuesto, las clavículas y el cuello adornados con las pecas de ciervo que tanto fascinaban a Lucifer. El pequeño pecho al aire. El rubio bajó los labios hasta esa piel, besándola con devoción y con ansias contenidas durante demasiado tiempo. Alastor gimió, un sonido que jamás se había permitido, las orejas temblando al tiempo que el calor lo consumía por dentro. Su cuerpo, por primera vez, respondía con la urgencia del celo, y ya no había confusión posible, era a su alfa a quien estaba llamando. Alastor, Lucifer, jadeó, la voz temblorosa pero cargada de deseo. Hazlo. El rey se detuvo apenas un instante, buscando sus ojos rojos abiertos de par en par, como si quisiera asegurarse de que no era solo la bruma la que hablaba. Pero la súplica en el tono de Alastor lo arrastró sin remedio. Los labios volvieron a encontrarse con furia, mientras el cuerpo de Lucifer descendía, recorriendo cada curva angulosa del pecador.
Lo tocaba como quien descubre un tesoro, con reverencia y hambre a la vez. Quitó lo que quedaba de la ropa interior del pelirrojo mientras se quitaba su propia camisa y arrastraba sus pantalones afuera junto con sus calzoncillos, zapatos y medias. Alastor con ayuda de sus sombras pateó afuera sus botas, lanzándolas a quien sabe dónde. El pequeño pene de Omega quedó al aire, orgullosamente erguido y con la punta roja y supurante, debajo, su coño relucía brilloso y húmedo. Las manos del Omega se aferraron a su cabello rubio, tirando con desesperación, y sus piernas lo envolvieron, pidiéndole sin palabras que no se detuviera. Las feromonas dulces inundaron la habitación, espesas, cálidas, envolviendo al rey en la certeza de que ese momento les pertenecía solo a ellos dos. El roce de sus miembros fue primero suave y después más urgente, los desarmó por completo. La respiración se volvió jadeo, los besos mordidas, los toques caricias que quemaban. Lucifer lo miraba como si fuera lo más precioso que el infierno había engendrado jamás. Lucifer, eres mío, murmuró contra su piel, su voz ronca de deseo y dolor contenido. Todo este tiempo pensé que me rechazarías, que solo querías mi amistad. Pero ahora, su mano recorrió con reverencia la curva suave de su pecho, la estrechez de su cintura, la punta de su pene, los pliegues delicados de su vagina. Perfecto, perfecto para el futuro que quiero darte. Alastor gimió, confundido entre la vergüenza y el deseo. Nunca nadie lo había tocado de esa forma. Sus manos temblorosas se aferraron al pecho del ángel, atreviéndose a explorar lo que siempre había mantenido lejano. Alastor, es la primera vez, susurró el ciervo, con la sonrisa quebrada por la incertidumbre en su voz. No sé qué hacer. Lucifer alzó el rostro para mirarlo, y sus ojos ardían con la determinación de un rey y la ternura de un amante. Lucifer, no tienes que hacer nada, más que dejarme adorarte. Lo besó de nuevo, lento, devorador, como si quisiera grabar cada segundo en su memoria eterna. Yo me encargaré de todo, y te prometo que nunca volverás a sentirte vacío. Alastor lo creyó. El eco de esas palabras se enredó con el calor creciente de su cuerpo, con la presión dulce y dolorosa en su vientre. Lucifer lo sostuvo con fuerza, como si temiera que pudiera desvanecerse, mientras susurraba contra su oído. Lucifer, voy a darte todo, el poder, el trono, lo que soy y lo que tengo, te daré el cachorro que anhelas. Nuestro cachorro. Alastor se arqueó bajo el peso de Lucifer, cada fibra de su cuerpo clamando por algo que nunca había experimentado. El calor lo devoraba desde dentro, un fuego nuevo que lo hacía temblar y a la vez lo mantenía anclado. Su sonrisa, siempre tan controlada, se quebraba en gemidos entrecortados, en jadeos que escapaban sin permiso. Lucifer lo miraba con adoración y hambre, como si cada sonido que arrancaba de su garganta fuese un tesoro. Bajó una mano por su costado, delineando con dedos reverentes cada curva escondida, hasta llegar a su parte trasera y sostener sus nalgas con firmeza, luego con la otra pasó a tomar con suavidad la cola escondida a su espalda, reclamando lo que por tanto tiempo había creído imposible. La acarició con firmeza, recibiendo un balido de respuesta, su cabeza descendió hasta enterrarse por debajo de ese delicioso olor, sosteniendo ambos muslos para mantenerlos separados, su lengua no se contuvo a recorrer los labios temblorosos de su centro, chupando el clítoris tembloroso antes de arrastrarse nuevamente por su entrada, introdujo su lengua bífida, abriendo ese pasaje, y fue recibido con una descarga de fluidos espesos sobre su lengua. Eso estaba bien, después de todo no quería a Alastor mojado, lo quería chorreando. Alastor, Lucifer, los jadeos de su Omega retumbaban en el salón, mientras sus garras se enterraban en su cabello, obligándolo a estar más cerca, a ir más rápido. Sus largas piernas luchando por apretarlo, sus caderas moviéndose persiguiendo esa lengua prohibida. Lucifer, sabía que tu sabor sería especial. El rubio lo miró, dando un largo lametazo antes de abrir toda la mandíbula y succionar todo lo que pudo. Alastor se sintió al borde del desmayo, el borde de un clímax que se acercaba peligrosamente. Lucifer lo sintió temblar y sus paredes apretaron con fuerza la lengua que aún mantenía enterrada dentro de su coño. Con un sonido húmedo lo soltó, y el Omega sollozó de frustración. Pronto Lucifer volvió a arrastrarse sobre el cuerpo del otro, buscando alinear sus pelvis, su miembro se presionó hacia adelante, buscando el pequeño orificio hinchado entre las piernas del Omega,
si bien ya no se encontraba tan apretado como al inicio, sabía que le costaría enterrarse en ese calor, pero la corta preparación tendría que bastar, ninguno de los dos parecía capaz de soportar estar lejos por más tiempo. Cuando se tocaron por fin, Alastor gritó, empujándose contra la dureza del otro, buscando por instinto que la punta del miembro de Lucifer se hundiera en su entrada. Al conseguirlo, su espalda se arqueó en un ángulo más pronunciado, invitándolo a fundirse dentro suyo, el lubricante natural de su cuerpo chorreando para envolver la punta dorada del ángel. Gimió ronco, restregándose. El rubio quería ser paciente esta primera vez, luchando por no embestir de golpe en el estrecho canal. A Alastor pareció importarle poco lo que su compañero pensara. Tomando impulso, cruzó ambos tobillos tras la espalda de Lucifer y presionó las nalgas del rubio hacia adelante, obligándolo por fin a hundirse con fuerza entre sus paredes vírgenes. El momento de unión llegó como un estallido. Para Alastor fue un latigazo eléctrico, un desgarro y una plenitud al mismo tiempo, un choque entre dolor y un gozo tan intenso que lo dejó sin aire. Tan grande fue la sensación que no sintió cuando su virginidad se rompía y en cambio luchó para apretarse más fuerte alrededor del miembro de su alfa, la sangre resbalando por su entrada sin que se diera cuenta, todas las piezas que había guardado en la oscuridad de su pecho por años se alineaban al fin. Lucifer lo sostuvo, murmurando contra su oído promesas febriles entre besos desesperados. Lucifer, voy a llenarte, no pararé hasta que estés lleno de mi semilla. Serás mío y solo mío, y nuestro cachorro llevará mi sangre. No pudo contenerse más cuando su pelirrojo empezó a moverse debajo suyo, levantando sus caderas para buscar empalarse él mismo. Comenzó a moverse y cada embestida era una ola que lo arrastraba más adentro del océano de sensaciones. El mundo desapareció, reducido al calor de sus cuerpos, al roce de la piel, al latido sincronizado de dos corazones que nunca volverían a separarse. Alastor, por primera vez, dejó de luchar contra lo que era. Su omega se rindió, floreciendo con cada caricia, con cada promesa entre jadeos. La estática a su alrededor vibró en el aire, como un coro silencioso que celebraba su entrega. Y cuando el clímax lo alcanzó por fin por primera vez esa noche, fue como si el mismo infierno temblara. El siervo se aferró al rey, gritando su nombre como si de esa manera pudiera atarlo para siempre a su lado. Su pequeño pene lanzó su carga entre sus cuerpos, y su coño palpitante se aferró al miembro dentro de él. Las embestidas del rubio continuaron, el ritmo era frenético, cada embestida empujaba a Alastor a los límites de lo soportable, chillando por la sobreestimulación, el calor en su interior volvía a crecer sin darle tregua, y sentía que se rompía y renacía con cada movimiento. Las sombras a su alrededor giraban descontroladas y algunos símbolos verdes flotaban en el aire, como un eco de la tormenta que rugía en su interior. Lucifer, con la respiración agitada, lo sostenía con una fuerza desesperada, como si pudiera fundirse con él. Lo había esperado demasiado tiempo, y ahora que lo tenía bajo su cuerpo no pensaba dejar escapar nada. Su nudo empezó a hincharse en la base de su pene, sintiendo el final cerca. Sus labios recorrieron el cuello expuesto del ciervo, probando la piel, mordisqueando suavemente, hasta que el instinto ancestral lo atravesó como un rayo. El alfa rugió contra su piel, y en un arrebato irrefrenable, hundió los colmillos en la delicada unión entre cuello y hombro, muy cerca de la glándula de apareamiento del omega. El mundo de Alastor estalló. Un grito agudo se escapó de su garganta, arqueando la espalda con una fuerza que casi lo levantó del suelo. El dolor breve de la mordida se transformó en una ola de placer absoluto, y su omega interno, desatado al fin, liberó todas sus feromonas en una explosión dulce y sofocante. Su cuerpo convulsionó en un nuevo orgasmo, más profundo, más devastador que el anterior, la sensación se multiplicó hasta lo insoportable. Lucifer lo sujetó con fuerza, bebiendo de ese momento como de un manantial, el sabor metálico en la lengua, el calor del cuerpo de Alastor desbordándose contra el suyo. Su propio clímax lo atravesó como un trueno, hundiendo el nudo en su interior y luego derramándose en él con un gemido ronco, la promesa instintiva de llenarlo hasta el límite, de asegurarse de que no hubiera duda alguna de a quién pertenecía. Alastor, temblando, con los ojos vidriosos, sintió el ardor del nudo estirando su coño hasta el límite, y sin embargo, en medio del estremecimiento, solo pudo pensar en lo bien que se sentía, en lo perfecto que era ceder el control ante su alfa.
Lucifer lo besó entre jadeos, todavía incrustado en él, murmurando contra su piel sudada. Lucifer, eres mío, para siempre, Al. Nadie más podrá tenerte de esta forma. Nadie. Alastor, todavía temblando por los espasmos del orgasmo, trató de recuperar el aire, pero el alfa no se lo permitió del todo. Cada vez que el ciervo soltaba un jadeo débil, Lucifer volvía a mover las caderas, lento, profundo, como para recordarle que aún lo poseía, que no había escapatoria. Lucifer, mírame, ordenó Lucifer, levantándole el rostro con una mano firme, manchada todavía con su propio labial corrido. Mírame y dime que alguien más podría hacerte sentir esto. Los ojos rojos de Alastor, brillantes, enrojecidos por el éxtasis, se encontraron con los dorados del rey. Hubo un segundo de silencio, cargado, sofocante, donde el pecador pareció querer desafiarlo, pero la sonrisa temblorosa que esbozó lo delató. Lucifer sonrió con un filo salvaje. Lucifer, eso pensé. Clavó de nuevo las caderas, arrancándole un gemido ahogado. Lo besó con fuerza, devorándole los labios, robándole todo sonido, y cada palabra entrecortada cayó como sentencia. Lucifer, eres mío. Otro embiste. Lucifer, mi omega. Otro más profundo. Lucifer, mi amor. Alastor se arqueó bajo él, aferrándose a sus hombros, y aunque podía haber protestado, aunque podía haber recurrido a la burla o al sarcasmo, lo único que salió de su boca fue un gemido quebrado, un susurro entregado. Alastor, tú, yo, soy tuyo. La risa oscura del rey retumbó en el cuarto, vibrando en el pecho del omega atrapado. Se inclinó sobre él, su frente contra la suya, mientras el calor aún los envolvía. Lucifer, y no pienso soltarte nunca, gruñó, hundiéndose en él una vez más, posesivo, hambriento, insaciable. Nunca. Un nuevo orgasmo los alcanzó a ambos, el desastre entre sus piernas humedeciéndose una vez más. Y aunque las palabras podían sonar a sentencia, a los oídos del omega fueron un bálsamo. En ese instante, abrazado, anudado, colmado hasta el alma, no quiso estar en ningún otro lugar más que en los brazos de su alfa. El silencio posterior estaba lleno de sus respiraciones entrecortadas, de los temblores que recorrían sus cuerpos aún entrelazados. Lucifer lo abrazó con fuerza, enterrando el rostro en su cuello, y dejando de lado su actitud imperturbable, susurró con voz rota. Lucifer, Al, no me dejes nunca. No después de esto. Alastor, aún temblando, aún con el calor vibrando entre sus piernas como un eco infinito, no respondió con palabras. Solo lo rodeó con sus brazos largos, como si el mundo entero pudiera acabarse esa misma noche, y a él solo le importara conservar a Lucifer entre sus manos. Lucifer, aún dentro de él, acarició su rostro, los labios curvados en una sonrisa que mezclaba alivio y devoción. Lucifer, Alastor, susurró con ternura. Nunca más voy a dejarte dudar de lo que siento por ti. Nunca. El ciervo, todavía temblando, le devolvió la sonrisa con las orejas caídas, los ojos rojos húmedos, y por primera vez no intentó esconderse tras una sonrisa. Alastor, entonces, quédate, murmuró, acunando el rostro del rey entre sus manos, quédate conmigo, Lucifer. Y esa noche, en medio del deseo y la confesión, los dos dejaron de huir.